minnst 24 eru látin af völdum gríðarlegra gróðurelda sem geisa á vesturströnd Bandaríkjanna. Aldrei hefur stærra landsvæði brunnið í gróðureldum þar. Íbúar segja aðstæður minn á dómstag. Forsætisráðherra segir að frumskylda stjórnvalda sé að vernda rétt fólks til lífs og heilsu. Það sé ástæðan fyrir þeim takmörkunum sem nú eru í gildi á landamærunum og hafa verið framlengda til 7. október. Ríkissaksóknari vill þyngri refsingu yfir manni sem beitti þáverandi kærustu sína hrottalegu ofbeldi. Dómur héraðsdóms byggði á því að parið hefði ekki verið í nánu sambandi þar sem þau voru ekki skráður í sambúð. Lífríki Andakílsár í Borgarfirði hefur náð sér á strik eftir að tugþúsundir tonna af aur flæddu í ána 2017. Meir en 600 laxar hafa veiðst þar í vísindaveiðum í sumar. Mínútu þögn var á helstu útvarpsstöðum í morgun til þess að vekja athygli á aðstæðum tónlistarfólks í faraldrinum. Stjórnarmenn í nýju hagsmunafélagi segja suma tónlistarmenn hafa verið tekjulausa í 7 mánuði. Gott kvöld. Heilu bæirnir eru nánast rústir einar eftir gróðureldana sem enn geisa á vesturströnd Bandaríkjanna. Umfang þeirra á sér engin fordæmi og staðfest er að minnst 24 séu látin. It's like a dystopian novel, really, or an apocalyptic scene. There's usually a view of the city here, but there's nothing right now. Svona er umhorfs í borginni Portland í Oregon í dag og það er víðar sem íbúar líkja útsýni sínu við dómstag. Í San Francisco í Kaliforníu varð himinninn glóandi appelsínugulur. Eldar hafa geisað í Kaliforníu vikum saman. Gróðureldar eru ekki óvenjulegir í ríkinu en aldrei hefur stærra landsvæði brunnið þar. Minnst 20 hafa fundist látin. En eldarnir hafa nátt til nágrannaríkjana Washington og Oregon. Þar hafa 4 látist í eldunum, yfirvöld óttast að fleiri lík finnist á næstu dögum. Í Oregon hefur yfir 500,000 þurft að yfirgefa heimili sín, sem umþabil 1 af hverjum 10 íbúum í ríkinu. If you are advised to evacuate, please do so immediately. You may not get a second chance. Firefighters continue to work around the clock, putting their lives on the line to save others. Lots of them... the fires are uncontained, which is disturbing. We are used to a fire season, but nothing like this in my 20 years here. The air is very hazardous. People are staying inside. It's very quiet. Ljóst er að eyðileggingin gríðarleg. Heilu bæirnir eru nánast rústir einar. I've never seen devastation like this ever in my life. Yeah, you do in war, but not here. And I wasn't in war, but that's what you see here, you know. And I don't know how we're going to recover too easy. They opened up 3 lanes to get out, and there was 2 lanes coming in that were, you know, for emergency traffic, basically. But I took a picture, and it was just a wall of smoke from here. I couldn't see past those trees right there. It was just a wall of smoke, and I was just like, man, this isn't good. I didn't think we were going to be able to outrun it. Halldór Þorgeirsson, formaður loftslagsráðs. Tengjast þessar gríðarlegu gróðureldingar loftslagsbreytingum eins og sumir vestra segja? Já, það er raunverulega mjög beint orsakasamband hér á ferðinni. Aðstæða til skógarelda skapast þegar er eldsmatur, þurr eldsmatur sem ræðst fyrst á stað því hvað eru margir dagar þar sem hiti er yfir ákveðnum mörkum og eldsmatur er nær að þorna. Og það hefur aukist ár frá ári samfara veðurfarsbreytingum og þegar horft er aftur borið sér sama við 1980 og þeim dögum fjölgaðum helming þar sem að slíkar aðstæður skapast á þessu svæði. Þannig að það er alveg ljóst að þarna er mjög bein tengsl á milli þó einstakir atburðir sé ekki að þetta útskýra beint út frá veðurfarsbreytingum og þá er áhættan að aukast samfara þeim. En það má spyrja, hvers vegna eru eldarnir svona miklu núna? Þetta eru, eins og þú segir, þetta eru áralegt fyrirbrigði. Jú, það er jafn stígandi í áhættunni, en síðan leggst ofan á þetta sveiflur í úrkomu á svæðinu og það tengist mjög mikið aðstæðum í Kyrrahafinu.
Kyrrahafið sveiflast milli tveggja vel þekktra jafnvægisstöðu og El Niño sem að margir þekkja þá eru þurrkar fyrst og fremst í Ástralíu og Austur-Asíu en nú hafið að færast yfir í að vera í La Niña stöðu sem þýðir það að það mun meiri þurrkar við Ástralíu við í Kaliforníu og vesturströnd Bandaríkjanna og vindar blása af landi og þar af leiðandi mun minna úrkomu sem er náttúrulega það sem beðið eftir á staðnum. Og má þá búast við því að þessir gróðureldar verði tíðari og stærri heldur en þekkst hefur? Já, þessar aðstæður sem við erum að horfa upp á núna, það búið að sjá þessar aðstæður fyrir lengi og þessu hefur verið lýst. Þannig að auðvitað þetta harmleikur. En þetta ekki eitthvað sem ekki var séð fyrir. Þess vegna mjög brýnt að þetta við horfumst augu við þennan raunveruleika og grípum til þeirra aðgerða sem nauðsynlegar eru til þess að snúa ofan að þessum vanda. Halldór Þorgeirsson, takk fyrir að vera með okkur í beinni útsendingu. Takmarkanir á landamærum verða óbreyttar til 7. október samkvæmt ákvörðun heilbrigðisráðherra. Þá verður sóttkví innanlands stytt viku. Heilbrigðisráðherra ætlar að fylgja tillögu sóttvarnalæknis skimun á landamærum sem verður með óbreyttum hætti næstu 3 vikurnar. Allir sem koma til landsins þurfa því áfram að fara tvisvar í skimun fyrir koronaveirunni og 5 daga sóttkví á milli. 2 minnisblöð sóttvarnalæknis sem hann skilaði til ráðuneytisins í gær voru til umræðu á fundi ríkisstjórnar í morgun. Annars vegar að þér varðar það að framlengja ráðstafanir á landamærum, þær eru þá óbreyttar frá því sem verið hefur. Og ég framlengi þar með reglugerð til 7. október. Hins vegar þá erum við að taka upp þá nýbreytni að þegar að fólk komið í sóttkví vegna þess að það hefur verið nálægt einhverjum sem að sýktur af COVID-19 og hefur verið haft samband við viðkomandi af rakningateymi að þá getur viðkomandi farið í PCR-próf 7 dögum síðar og ef að það reynist neikvætt þá getur viðkomandi losnað úr sóttkví. Stífa reglur á landamærunum séu æskilegar áfram í ljósi þess að smitum fari fjölgandi í öðrum löndum og hlutfallslega fleiri greinist nú á landamærunum en áður. Heilbrigðisráðherra hefur hingað til fyllt tillögum sóttvarnalæknis. Það hins vegar þannig að það eru þetta fleiri þættir sem að koma inn. Við erum með breiðan hóp ráðuneytisstjóra sem eru að skoða fleiri þætti sem að koma þarna að. Fjármálaráðherra með hóp sem eru að gera hagræna greiningu á áhrifum þessar aðgerða sem við erum að gera og það eru fleiri greiningar sem eru í gangi samhliða. Forsætisráðherra segir að verið sé að vinna greiningu á hagrænum áhrifum veirunar. Hún telur aðgerðnar hófstilltar og ekki ganga lengra en þörf krefur. Frumskylda okkar eru auðvitað að venda rétt fólks til lífs og heilsu. Og það eru auðvitað ástæðan fyrir þessum ráðstöfunum á landamærum. Þær eru ekki gripnar á lausu lofti. Við sjáum í raun og veru faraldurinn í gríðarlegum vexti allstaðar í kringum okkur. Sjáum lönd vera að grípa til mjög róttækra sóttvarnaráðstafana innanland sem eru auðvitað að skerða réttindi fólks líka. Og þegar ráðstafanir Íslands eru skoðar í alþjóðlegu samhengi þá held ég sé óhætt að segja að hér hafa stjórnvöld farið fram með mjög hófstilltum hætti og mjög markvissum hætti til að tryggja þennan rétt en lágmarka leið þessi samfélagslegu og efnahagslegu áhrif. Ríkissaksóknari hefur áfrýjað dómi yfir manni sem beitti kærustu sína grófu ofbeldi og krefst þyngri refsingar. Farið fram á að dæmt sé eftir ákvæði ofbeldi í nánu sambandi. Formaður velferðarnefndar Alþingis telur að það þurfi að vera skýrt í lögum að náið samband eigi ekki einungis við sambúðarfólk eða hjón. Í fréttum RÚV í gær sagði Kamilla Ívarsdóttir frá grófu og ítrekuðu ofbeldi af hendi þáverandi kærasta síns. Maðurinn sem 21 árs var í mars dæmdur í 12 mánaða fangelsi fyrir ofbeldisbrot og hótanir gegn Kamillu og annarri stúlku. Árásin á Kamillu var óvinnu hrottaleg og upphaflega rannsökuð sem tilraun til manndráps. Ákært var fyrir ofbeldi í nánu sambandi en við því eru harðari viðurlög. Héraðsdómur Reykjavíkur féllst ekki á að náið samband væri að ræða þar sem þau voru ekki í formlega skráðri sambúð. Ríkissaksóknari hefur áfrýjað málinu til landsréttar til að fá þessu hnekkt og samhliða því gerð krafa refsiþyngingu. Það verður fróðlegt að sjá hvað landsréttur gerir af því að landsréttur eru þetta æðri dómstóll og kann að breyta þessu. Mögulega þurfum við að skerpa á lagagreininni. Já, líklega þarf að gera það. Hingað til hefur nú náið samband verið talið vera bara þegar að ræða náið samband. Kærustupör, til dæmis.
Maðurinn afplánaði einungis 5 mánuði og var laus nokkrum dögum eftir að dómur féll. Ungur aldur hans var metinn til refsilækkunar fyrir dómi og við afplánun. Þó að ég aðhyllist alls ekki harða refsingu, að þá þarna augljóslega verið að veita svona tvöfalda ívilnun sökum ungs aldurs hans. Ákæruvaldið fer ekki fram á þunga refsingu til að byrja með? Nei, í rauninni mjög væga ef maður horfir á öllu brot sem að ákerti fyrir og mjög hrottalega líkamsárás. Þá 12 mánaða krafa mjög væg. Kamilla hefur kært manninn fyrir aðra líkamsárás og hann sætir einnig rannsókn vegna árásar á móður sína. Sálfræðingur sem sérhæfi sig í meðferð fyrir gerendur ofbeldis segir það geta skilað árangri að dæma fólk til meðferðar. En svo kannski til í öðrum löndum sem staðar þar sem að fólk dæmt eða það hluti af refsingu eða hluti af afplánun að taka meðferðarprógram. Gerir það samagagn? Nei, það gerir ekki samagagn. Það svo að gera það gagn og það gerir miklu meira gagn heldur en að gera ekki neitt. Algjör óvissa blasir enn við þúsundum flóttafólk sem mistu dvalarstaði eldsvoða í flóttamannabúðum á grísku eyjunni Lesbos. Maður sem sinti við mannúðaraðstoðasvæðin í 5 árs segir löngu útsýðum að grísk stjórnmöld ráði við vandan. 13,000 mann sem höfðust við í búðum gerðum fyrir aðeins 3,000 eru nú á vergangi víðsvegurum innan Lesbos. Flest þeirra eru enn í algjöri óvissu næstu skref og í dag greip fólk til mótmæla á götum úti. Árum saman hafa borist fregnir af hræðilegum aðbúnaði flóttafólks á Lesbos. Ástandinu í Moria-búðunum hefur verið líkt við helvíti á jörðu og í gær kráðist Rauðikrossinn þess að þeim verði lokað þar sem aðstæður séu með öllu óviðunandi. The people there just got enough. They don't want the food, they don't want water, they want their freedom. Salam al-Din hefur sinnt mannúðaraðstoð við flóttafólk á Lesbos í 5 ár. In Greece, they can't handle this. They couldn't handle it before, they cannot handle it now. What we need right now is Europe to take care of this problem and start evacuating refugees to countries all around Europe. Óstaðfestar fregnir hafa borist af því að hópur flóttafólks hafi kveikt í búðunum. Salam segist hafa heyrt þá skýringu og einnig að öfgahópar sem vilji fólkið á brott hafi kveikt í. En í hans huga eru það aðrir sem bera ábyrðina. And everybody's asking me who started the fire. You know, in my opinion, who started the fire? It's European politicians who started this fire. They are the reason for this fire. It's not refugees, it's them, because they let the people be there. You know, you put people there, you close them inside in a camp, and just like you close it with the key, and then you left and left the place. You know, it's like, how can I explain to you? You're pushing them to a limit that people will explode. Salam segir að samtökin ráði á engan hátt við að aðstoða þann fjölda sem til þeirra leitar. It's just sad. It's just really sad. I don't know what to say. Like, we try to do everything we can. We have now people sleeping in our center and outside our center and in the forest around us. I hope that not only Iceland but other countries will start thinking, you know what, they're humans. Let's help. 10 Evrópusambandsríki hafa ákveðið að taka á móti 400 fylgdarlausum börnum og norsk stjórnvöld ætla að sækja 50 manns. Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra Ísland, segir að atburðirnir í Moria séu hörmulegir. Utanríkisráðherra og félags- og barnamálaráðherra séu að skoða hvað Ísland geti lagt af mörgum. Hafið þið eitthvað rætt á hvað mögulega stendur til að gera? Einhverjar tillögur sem liggja borðinu? Já, þessi ráðuneyti eru raun og veru bara að vinna að málum og ég vona þau þau muni koma með einhverjar tillögur það eftir helgi. Fyrirvændi starfsmáð Seðlabankans viðurkennir að hafa brotið þagnarskyldu þegar hann rætti samherjamálið við ráðgjafa sem vann fyrir útgerðarfyrirtækið. Brotið átti sér stað rúmu og hálfu ári eftir að gjaldeyriseftirlit Seðlabankans gerði húsleit hjá samherja. Stundin greinir frá málinu í dag. Það segir að Jón Óttar Ólafsson, ráðgjafi samherja og fyrirvændi rannsóknarlögreglumaður, hafi hljóðritað samtal við fyrirvændi starfsmann gjaldeyriseftirlits Seðlabanka Íslands og skrifað skýrslu upp úr samtalinu. Starfsmaðurinn heitir Jónas Helgason og kom að rannsókn Seðlabankans á samherjamálinu og tók einnig þátt í húsleitum bankans hjá fyrirtækinu. Samtalið á að hafa átt sér stað í nóvember árið 2012 en þá var Jónas ekki lengur starfsmaður Seðlabankans. Fram kemur í umfjöllun stundarinnar að Jónas hafi ekki vitað að Jón Óttar væri að vinna fyrir samherja og heldur ekki að samtalið væri hljóðritað.
Jónas viðurkennir hins vegar að hafa talað af sér og brotið þagnarskyldu. Starfsmenn Seðlabankans eru bundnir þagnarskyldu samkvæmt lögum og fellur þessi skylda ekki niður þó þeir láti á störfum. Brot gegn þessu varða sektum eða fangelsi en þetta mál er að öllum líkindum fyrnt. Í samtali við fréttastofu í dag segist Jónas hafa talað frjálslega hluti sem hann hefði ekki átt að gera. Hann segist axla fulla ábyrgð á því að hafa brotið trúnað. Í svari Seðlabankans við fyrirspurn fréttastofu segir að brot gegn trúnaðarskyldu séu tekin alvarlega, leiki grunur á að slíkt brot hafi verið framið, séu mál rannsökuð og eftir atvikum gripið til viðeigandi ráðstafana eins og segir í svari bankans. Að öðru leiti vildi bankinn ekki tjá sig frekar þetta mál. Vísindaveiðar hafa verið stundaðar í Andakílsá í Borgarfirði í sumar. Það í fyrsta skipti sem veitt í ánni frá því að umhverfisslys varð þar 2017. Í morgun var 600. laxinn veittur í Andakílsá en vísindaveiðar hófust þar miðjan júlí og lýkur nú í september. Umhverfisslys varð í ánni í maí 2017. Þá var fyrir mistök hleypt úr inntakslóni Andakílsárvirkjunar. Við það flæddu út í ánna 20 til 30.000 tonn af uppsöfnuðum aur úr lóninu. Það var botninn þakinn í kannski 30 cm drullulagi. Slysið var áfall fyrir lífríki árinnar en síðan þá hefur verið unnið að því að reisa það við. Veiðar sumarsins sýna að áin hefur náð sér á strik og tegundafjölbreytni nú nálægt því sem áður var. Nei, við vorum raunverulega mjög hissa á því hvað þessi náttúrulegu ferlar í ánni voru fljótir að vinna í raun og veru. Einungis vel kunnir veiðimenn hafa fengið að taka þátt í veiðunum. Það eru ákveðni staðir sem eru breyttir en margir staðir sem koma vel út sem betur fyrr og við erum virkilega okkur er létt eftir þetta hvernig þetta við gengið í sumar. Orka náttúrunnar hefur tekið þátt í aðgerðum til að reisa lífríki árinnar við. Samkvæmt framkvæmdastýru fyrirtækisins er kostnaðar við það sem og bætur til veiðifélaga 80 milljónir króna. Skorradalshreppur kærði máli til lögreglu sem hætti rannsókninni í maí 2018. Ríkissaksóknari felldi það ákvörðun úr gildi og gerði lögregla rannsaka málið betur. Nú meira en 3 árum eftir atvikið þá málið enn til rannsóknar hjá lögreglunni á Vesturlandi. Nú á að selja í ána að nýju en áhyggjur eru þó uppi að atvikið endurtaki sig. Því að það hefur enn ekki verið tæmt úr inntakslóni Andakílsárvirkjunar og þannig að það gríðarlegt magn af seti sem að þar er. Og auðvitað vona maður að slík mannleg mistök eða óhapp sem verð ekki aftur. Fjölmargir tónlistamenn eiga mjög erfitt í faraldrinum og sumir hafa verið launalausir í 7 mánuði. Þetta segja stjórnarmenn í nýju félagi sem best fyrir hagsmunum tónlistarfólks. Þeir vilja að stjórnvöld grípi til aðgerða. Tónlistarmenn eru á meðal þeirra fjölmörgu sem hafa orðið fyrir tekjumissi í faraldrinum. Í ljósi þeirrar stöðu var fyrir skömmu stofnað félag sjálfstætt starfandi tónlistarmanna. Félaginu var formlega hleypt af stokkunum í dag. Það er nú bara búið að vera þörf á því til lengri tíma en auðvitað er það ástandi sem svona knýr á það að við getum talað einni röddu. Tilgangur félagsins er fyrst og fremst að geta hagsmuna þeirra tónlistarmanna sem vinna sem verktakar. Helgi segir að félagið hafi þegar rætt máli við menntamálaráðherra og þau hafi fengið þær fréttir að verið sé að vinna að aðgerðum fyrir þennan hóp. Nauðsynlegt sé að sjálfstætt starfandi tónlistarfólk fái fjárhagslega aðstoð. Og við vonum alltaf bara að það verði að veruleika og gerist hratt vegna þess að það mikill fjöldi af okkar félagsmönnum sem áum mjög erfitt þessa daga. Við erum búin að vera flestöll tekjulaus eða upplega tekjutap allt niður í 70% og sum okkar eru búin að vera launalaus núna í næstu 7 mánuði. Enginn getur lifað 8. mánuðin, þú veist, og ég er kannski heppin, ég á bara 2 ketti, en á bak við mig eru kannski 10 tónlistamenn sem eiga börn og heimili og eru að borga af bílum og húsnæðislánum og ég veit hvað. Þannig að já, við þurfum líka hjálp. Líka að við getum horft á þetta sem er búið að gerast síðustu mánuði, lært af því, þannig að ef þetta getur farið að grassera upp aftur, að þá séum við með einhverja úrlausnir og þá kom ekki aftur þetta bara stóra spurningamerki sem að maður ekki standa frammi fyrir núna. Í tilefni dagsins var mínútu þögn á stærstu útvarpsstöðum landsins á sama tíma í morgun.
Já, nú geti einhverju velt fyrir sér hvað var eiginlega í gangi þarna, hvaða tækniklúður var þetta hjá Huldu, en það var ekki alveg þannig, þessi þögn, þessi mínútulanga þögn var vísvitandi. Þú skiptir og það var áfram þögn og áfram þögn, þannig að þetta svona kveikir á fólki, hvaða að missa af, að við erum ekki til staðar. Við erum alltaf tilbúin að stökkva til og hjálpa þegar að þarf að búa til safnanir og hérna safna fyrir þess og hinu, þá hóa í okkur og við syngjum og gerum eitthvað, nú þurfum við stuðning. Þetta ljósmyndarsýningin World Press Photo var opnuð í Kringlunni í dag. Á sýningunni eru verðlaunaðar fréttamyndir ársins 2019 auk stafrænna frásagna. World Press Photo eru sjálfstæð samtök sem voru stofnuð í Hollandi árið 1955. Markmiðið að styðja við og kynna störf alþjóðlegra ljósmyndara. Að þessu sinni tóku nærri 4.300 atvinnu ljósmyndara frá 125 löndum þátt. Frétta ljósmynd ársins að mati dómnefndar var tekin af japanska ljósmyndaranum Yoshi Shiba og sýnir ungan mann flytja mótmælaljóð og krefjast borgaralegrar stjórnar í Khartoum í Súdan. Veður í kvöld og nótt dregur úr vindi og úrkomu á vestan og norðvestan verður landinu. Á morgun er útlit fyrir hægari norðaustlæga átt og dálitla úrkomu í flestum landshlutum. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum og þar stýrir skútunni í kvöld Einar Örn Jónsson. Kristófer Eikóks, landsliðsmaður í körfubolta, gekk í dag í raðir Vals frá KR. Hann annar máttarstólpi meistaraliðis KR undanfarin ár sem heldur austur yfir læk í sumar. Keppni hófst í dag í úrvalsdeild kvenna í handbolta. Fyrsti leikur var þegar Narfar grannaslagur Stjörnunnar og FH. Og Serena Williams þarf að bíða aðeins lengur eftir sínum 24. risatitli í tennis. Hún tapaði í undanúrslitum opna bandaríska meistaramótsins í nótt. Helstu atriði fréttanna. Minnst 24 eru látin af völdum gríðarlegra gróðurelda sem geisa á vesturströnd Bandaríkjanna. Aldrei hefur stærra landsvæði brunnið í gróðureldum þar. Íbúar segja aðstæður minn á dómstag. Forsætisráðherra segir að frumskylda stjórnvalda sé að vernda rétt fólks til lífs og heilsu. Það sé ástæðan fyrir þeim takmörkunum sem nú eru í gildi á landamærunum og hafa verið framlengda til 7. október. Ríkissaksóknari vill þyngri refsingu við manni sem beitti þáverandi kærustu sína hrottalegu ofbeldi. Dómur héraðsdóms byggði á því að pari hefði ekki verið í nánu sambandi þar sem þau voru ekki skráður í sambúð. Mínútu þögn var á helstu útvarpsstöðvum í morgun til að vekja athygli á aðstæðum tónlistafólks í faraldrinum. Stjórnarmenn í nýja hagsmunafélagi segja sum að tónlistamenn hafi verið tekjulausa í 7 mánuði. Næsti fréttatími í klukkan 10 í kvöld í útvarpinu. Það alltaf nýjar fréttir á vefnum ru.is. Þessum fréttatíma lokið. Njótið helgarinnar og verið sæl.